Na e momentonan aki mi ta preparando pa representa Gobierno di Aruba, uni mi mes na e delegacion di Aruba na e delegacion di Reino cu tur aña ta representa Reino Hulandes na e Conferencia Internacional di Labor di Naciones Unidas na Genève, e ILO. Ya caba ta na Genève e representantenan di gremio comercial, gremionan sindical, delegacion di nos Departamento di Labor dou y como Minister di Labor lo mi uni mi mes na nos delegacion di Aruba pero tambe pa forma parti di e delegacion di Reino pa participa na e ILO Conference. E aña aki Ademas ku tin mas di 187 pais ta partisipá, 5000 representante di gobièrnunan lo ta presente. Nos lo atendé e temanan ku tin di ber ku protekshon di trahadó kontra efektonan di e kambio klimátiko i tambe kontra menasanan biológiko, prinsipalmente a rais di loke a pasa ku Covid 19 i kon e ta afektá trahadó su salud, su bienestar general. Tambe lo atendé ku e desensia, e decent work, e desensia den e trabou ku mester tin, mester ta presente pa e trahadónan ku ta traha den loke nan ta yama e ekonomia di kuido, care economy. Pa e tur e trahadornan den e sector cu ta atende cu muchanan, tur e trahadornan den sector cu ta atende cu nos adultonan mayor, nos grandinan, cu un dado momento nan seguridad, salud, bienestar na pie trabou y tur loke ta menasa nan salud, bienestar na pie trabou por wordo atendi. Y tambe Obviamente sigurá ku e derechonan fundamental pa pa loke ta trata derecho laboral pa tur trahador den tur sektor na paisnan wòrdu salbaguardiá. Einan ta bira fundamental e nesesidat pa un departamento di labor ku ta fortifiká, apoyá, empoderá pa asina hasi e trabounan di loke nan ta yama handhaving en toezicht, supervishon, kontrol. Prinsipalmente di un divishon fundamental den Departamento di Labor ku ta Bureau Arbeidsinspectie ku tur nan inspektornan. Un di e aspektonan ku tambe lo wòrdu atendí ta e nesesidat pa atrabes di diálogo sosial, den e kaso na Aruba nos tin e diálogo tripartidista sosial laboral ku tur stakeholders na mesa, keda e formato Kon nos ta keda atendé ku asuntunan di interes general ku ta afektá nos pais, ku ta afektá nos pueblo, ku ta afektá trahadornan, ku ta afektá komersio? Un di e tema òf meta ta pa logra un koalishon mundial pa sigurá ku atrabes di kumplimiento ku e Sustainable Development Goals nos por logra Husticia social pa tur trahador den tur sector. Alabes, esaki ta e mision na Genève, unda cu como Minister di Labor lo mi forma parti hunto cu e delegacion di Aruba den e delegacion di Reino Hulandes. Alabes nos ta culmina nos mision cu e negociacionnan pa finalisa E realisashon di e Hydrogen Valley ku Acciona Energia na Madrid i tambe alabes kuminsá e loke mester bira e vishon, kombersashon, negosiashon, koperashon entre Gobièrnu di Aruba, Spaña, Repsol, RDA, pa loke ta trata e posibilidat pa e parti bon, e patio di tanki, e parti bon di e infrastruktura ku lo por wòrdu reaktivá temporalmente, ku Repsol ta un di e kompanianan tambe ku ta interesá di yega na un koperashon ku Aruba riba dje. Esaki ta e mishon pa kual spesífikamente mi ta bai. Mi ta bai kumpli ku e mishon den nòmber di nos pais i bin bèk Aruba i sigui atendé tur asuntunan ku nos tin pendiente den kuadro di nos trabou.